Faigheann muid a lán deiseanna ag Coláiste Ailigh, mar shampla ar imeachtaí breischuraclaim. San chéad bhliain, rinne muid drámaíochta san Ghrianán agus bhí a lán craic againn. Is féidir linn cispheil agus peil Gaelach, sacar, rugbaí agus a lán spórtanna eile a imirt freisin. Bródúil de bheith mar dhalta de Choláiste Ailigh mar gheall ar an atmaisféar GhalGháire atá ann nuair a siúlann tú isteach chun an scoil. Tá Sandra ann lena trolley agus cloiseann tú Máistreás Nic Lochlainn ag siúl thart lena stilettos. Siúlann tú isteach go rang Máistir O'Gallagher agus é ag rá Hola agus fágann tú rang Máistreás Uí Ruairc agus í ag rá Be gone! Mór agam sa scoil seo mar bíonn muid le chéile mar phobal i rith turas nó i rith rang, bíonn muid ag cuidiú a chéile. An rud atá tábhachtach domhsa faoin scoil seo. Right so. An rud atá tábhachtach domhsa faoin scoil seo ná ag coinneáil an cultúr beo agus ag glacadh páirt agus an atmaisféar deas atá ann. Hello, is mise Caoimhe Ní Chathail agus d'fhreastail mise ar Choláiste Ailigh idir 2007 agus 2013. An fáth gur thaitin an scoil liom an oiread ná mar gheall ar na deiseanna seach-churaclaim uilig go bhfuair muid. Bhí deis againn achan rud a thriail agus thaitin sé go mór liom a bheith ar an stáitse nó i mbun ceoil leis an ghrúpa ceoil. Thaitin na blianta ar an scoil go mór mór liom, go háirithe mar gheall ar na deiseanna sin uilig. Bhí Coláiste Ailigh speisialta domhsa mar gheall ar an meon teaghlaigh a bhí ann ag an scoil agus an caidreamh a bhí ann idir na daltaí chomh maith leis foireann na scoile ag an am. Dia daoibh, tá súil agam go bhfuil oíche mhaith agaibh go léir anocht. Tá mé ceann de na páistí beaga a bhí le Chas Blackburn 10 bhliain ó shin agus sílim caithfidh mé teacht ar ais agus níos mó cleachtadh a dhéanamh ar mo chuid Gaeilge ach Tá cuimhní iontach agam i gColáiste Ailigh agus uilig an craic agus an ealaín agus an drámaíocht agus an spórt a bhí déanta againn agus tá súil agam go bhfuil an croí fós ansin. Lá breithe shona do Coláiste Ailigh. An cuimhní is fearr atá agam ón scoil ná na ceolchoirme uilig agus an grúpa ceoil agus tá mé ag déanamh an físeán seo ó mo obair. Caithfidh mé go raibh maith agat a rá go na múinteoirí uilig, go háirithe Máistir Bracken as an cuidiú a thug sé domh sa cheimic. Gan an cuidiú sin ní bheadh an post seo agam. Cad é mar atá sibh, Sinéad Ní Bhriain anseo. Comhghairdeas libh agus ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil leis an fhoireann uilig a chuidigh go mór liomsa nuair a bhí mise i gColáiste Ailigh. Neart, neart cuimhní agam ón áit, idir maith agus olc. Thuas i dTeach Blackburn, ní san áit iontach ina bhfuil sibh sa lá atá inniu ann. Ach beidh mé i gcónaí iontach buíoch as ucht na deiseanna a fuair muid maidir le ceol agus rudaí mar sin. Ní raibh againn ach seomra beag beag bídeach ach go fóill féin d'éirigh linn theacht anseo agus seónna a chur ar siúl sa Ghrianán agus fanfaidh sin liomsa go deo. Múinteoir atá ionam sa lá atá inniu ann agus beidh mé i gcónaí iontach buíoch as an spreagadh agus an tacaíocht a fuair mé agus mé ar scoil. Agus go háirithe na cairde atá déanta agam agus atá go fóill agam, fanfaidh sin liomsa agus sin an fáth go mbeidh Coláiste Ailigh i gcónaí iontach iontach tábhachtach domhsa. Oíche mhaith, slán libh. Bhí craic den chéad scoth againn i gColáiste Ailigh. Tugadh gach saghas seans agus deis dúinn páirt a ghlacadh i gcomórtais scoile agus spórt a imirt. Ní dhéanfaidh mé dearmad go deo ar an tacaíocht agus an cuidiú a thug na múinteoirí agus an phríomhoide domh agus mise i mo dhalta scoile gan ach Gaeilge briste. Ba mhaith liom buíochas óm chroí uaim a thabhairt do na múinteoirí agus an phríomhoide mar gheall ar an tacaíocht seo agus ba mhaith liom a rá nach scoil í Coláiste Ailigh ach teaghlach.